Kardom kadagwe pon same kedam tang video long litum Chethan pon lo Pune long abirta sia la penke kitan pusipu pon lo sia bangke Arlo solo kitan pu bangke pinsolo kitan phan bangke alang lila lohagard pu ang song pen ki judam pathelo judam lo hara ang song pen ingdoi phit a phipen bangke accident pusipu lo kicheng angko ke wa phit stame alang tum chini pon lo kangdoi lage accident jungjung kali lage sia si kangdoi polo amar si sia ban same nebing nang cheklo arju pater toklo pu thod inu da bang puamen klang thoro lake Chethan sia a boyfriend polo lasi api bangke Chethan ban same nebing nang cheklo alang to man arju pater toklo laben ke sia laben ke Chethan alang to bangke chekoi siroilo Chethan masi final push mate last ke jut si ke alang si kangdoi polo labing hala Chethan mang same sia ban se ke koilo lake sia abidi polo labang pen ana rat mang ningje lo jong si sia bang hala ketan phana ning dog de pulutang de kupi posi thandak de lo thandak non pathi thedet sitami chok ke pulo asi bang so answer bang ke kupi lo police sumang la sia phan la haisa me arjilo la si sia bang che thak dun lo alang li bang hala ketan phan aning ke dog de a the bang ke isi bang ke la achu avidet pu achu bang stame original achu kali ame thang achu kali kaprek achu si kachikup kup week busi pu English pen ke achu ave pin lo pula Ketan bangke amar si alang li bangke ning dok de lo mate ning samse de la pole the bangke the du thulang la Ketan bangke lam kaning ji same chington pik la polo bangso kachington pen Ajoine si alang li bangke ning dok de polo Sami kopi polo ning dog de lo prutang de kopi posi cheka ke de lo kopi posi nang phan ke nang do de lo puning je de lo la salam sami du thulo la kalang li bang pulo hala Arlo so apaya po phan aman joring tung te la polo athe alang li phan ke already engaged jera phi bang put hot bang so relationship ki pawi to that bang ke hala apai putum same ketherak do kok jipulo la so pusia lang ni bang mathalo mtela sia bang mathalo best option ke lake ki pathi anwe lopu la sarang tumula YouTube long same lang lo loha gard long same kuswang den tong ki pathi ki meji ne pul hai retard pa me lang pa me si alang ni phan pon lo batai lo pon kiching si ang ku same pon lo pu hala suhut ke ingdo ai lo pu wa phit sem hala pinso bangke matela Ketan bangke thengpia phanglong pone pine chirip het amar si chingkoi ke delo hu aruman klo chok che delo sitamela Arlo so bang ke si palam thu bangke ne phurui theklong lok mat ke Pherememe si nang phanaing doi delo bo chiru se po sitamela pinso bangke chitin ko lo ahok lo ni phan ke ning na ke dog binong lu chitin ko lo la pengela son ni phanang pathi ji bu bangke matha the delo amar si aphi ada puthot ponthulo hala sud bange planning pa milo hala Chethan pen stame chingki Chethan pa milo la boyfriend pen mangstame la bangela kerai tang Ketan alang iphan bangke harak bailo ponlo la benke indoi philo lang iphan ke ko mat sikang doi ne bangke non an stame chini ne lang stame alang to bangke che koi seroi relo stame alang tum si ki pathi bangke la bangke chikubirelo alang tum Chethan elo la bangke non bang recently update ki do bangala son lo sia pan stame hadak adim aklong pon thulo police tum siki pon lo matela alang li ku son siki pathima ko sona planning besi ko na angden si kang doiba kupi ko son ma pul hai Clark dakben ka chini ji pan sila police bangla sia pan pon lo la sia pan mang pon video bang ne li thek monong lo alang li pan hadak loha gard long pon lo kupi ko son siki pathima pul hai Clark dakben police tum same kachini ji aphan non mat ke sia phan bang ke la family to mang lang nam de alang ipang ne bilang cheklo sitame a family to madus tame lang nam de pu same hala a boyfriend pu ke chekrong krong mang Chethan pu aphan bang ke a family to arjudam pu investigation na putha copy ko son ma pu bang ke labang la punat sia ke engage tang apin so Ketan pu amen same chingni thoi Ketan bang ke engage tang lo la sia pen hala Chethan pu bang ke la ke sia boyfriend lo la bangke apianing dog thua bang lo la Ketan family to mangke justice nangji pusi alang to mangke media thingno same ningje pon bom lo la benga dhek to mangke la sia ko son si Ketan phan la loha gad pen ingdoi phit ma la son thot si alang ni pon same ingdoi chok nei polo
ajar Chethan समय update dulu pelutang ne puthor di tum chetong thuna isi abirta do halas abirta ke film ate समय film mangi kali lagi real incident itu tum lahai aputhai jong si Chethan lu pelutang te mang hu me nai tum समय chini lo ning ka chedog son ke mesen sita me hingno daklo pelutang te kahin no lo pelutang te di alar hui da titi inora pinso inora also aning chang po laban ke Arlo so bang dong si chong thui de lo pelutang te hala pinso bang ke aning kang po aning pung po laban ke revenge mate alar ki hui ji phan समय matha po laban ke alar ki hui lo pelutang te a pran समय pinso bang समय pran char mudde thai mate anut ka prek phan समय ar mudde thai lan Kanghon por mu ke Pherememe asi asia birta bangela sonno bangso birta ke leke Karnataka long birta bange thom dolo nagendra lake inut apin solo laben ke alang li ning ke dogar lo so lake ramya penlo ramya salang to make ning che dog lo 8 years lo ning kan ner cab lo laben ke dut lang inut pravin pu alang li bangke cab driver matela bhara ghari ke beg ba town mo salam mangla sono nagendra laben ke ramya bang aning ke hange 8 years lo ning kan ner cab lo sitame aphiar lo so bangke aning dog de lo koson poto aning dog de ne halan bangke chini ne lo sitame aning dog de lo amar si aphi bangke alang li bang alar ka chihuji pune kupine alang li nokso mate chaku ponsi la Arlo so konat si ke doma room si ke do po athe alang li bangke la Bengaluru long pene operation theater long technician bosi pu bang Arlo so ke alang li arum long dam lo amar si ther hab lo aphi cab driver panhang lo car long thapon thoma pon de lo aphi dambom lo Arlo so pan समय kether ki hab समय dolo la ben ke bangso an nok supen a chaku ben समय tok pa ak po glason sta mi dolo po police so ma report teng ben polo tangte la ben ke hala driver bang pravin bang chini lo ke cheng siang go chini lo kai ke ala munitum ka che thabdun so se la ke passenger lo pu matha ben selang li bang ke thapon lo sta me aphi bang chini lo alang li tum bang preje athada ka che bohong dolo ka che theng dolo amar si pravin bang so Arlo so pan ke rabji phan matha lo alang di men bangso agari akar bang khang chek matsi hala Arlo so phan bang ke papa kajuilo labeng ke alang li stame chon plot lo stame hala pinso bang nagendra bang ke bangso kara lo si dolang pu alang li long la rong ke selamate ame thang ka selam abom do pu hala bangso abomang isi bang ke angtan war chor lo pu labeng isi bang ke alang li long si dolang amasila isi ke do bom pen amet hang masi Chepangbob lung to warlong mat amasi agari pen hala na gendra amuri pen seglun lo stame hala Arlo so bangke ramya labengke puna da cab driver pravin alang te bangke kajuilo mate alang te bangke jokpot lo bangso agari Kanghon plum lage jogi hali puadim lo lage tumakuru district along posi pupon lo asi police to bangso birta non matke lan se pakrang kon cholo stame retard lipa me pen investigation pa me pen put hot copy alam dong klang tupune hala bangke non matke chini ne lang stame non alam ke klang bangke lan police to mat stame adima klong lang lo retard lip dam lo peng hala isi kewar phira bomba bangso pravin si ke thana police man lason po kadoko belam than edlo si police tum samya ada ga investigation man dam ge dam lo labing hala so isi abombang ang tan kewar phir abombang longnam lokpu lapeng halaso abombang ing bobbe pu lapeng ke punat Arlo so ramya bang ke alang li areng hupin anso lopu injured lopu athe noksu dogok chaku dogok lapen tok pa ak bogrot pa ak bog lason lopu si alang li phan ke hospital si pontang lo alang tum CCTV video footage an same ribom lo kopi koson ma klarda alam ka chini ji aphan lapeng ke dali tum same matha tha non pravin son ke matha tong thek hala sitame ilitum kenang sot alang li jongsi lason matha tongte matela aport chitu jongsi alang ni pena action mate alang ni matha the pulo tangte pipone alang tum bang thom tongke thila pone mate kopi ko son pone athe alang li long mangke matela ki thilot abang phu alang li ben ke nagendra pu alang li long mangke bomb same to ko konat pene bang so bomb ke bang lata chini ne lang non mat ke alang li me thang nong ka selam lo ne mate kopi lo ne konani penong nam dam lo ne lan same chini ne lang Lalu si kaciri nangji ke nang sot pinso Arlo so toma ke aning chehang aning chedok lai ke do wapit stame de chekak stame api sentiment dokok ji meme do pulotang te hala bangke che saiven nangji
Nili jungjung ke matha teng ben pelutang te athe kache bhong ben ajat pen chelang selet ben pupu same ke chelang selet ben je kak dak lo pelutang te lata isia kheme same inut bang ke aning dok idlang inut bang ke aning dok de lo lote hala bang isi ka sik sak dok un an ge kachere stame donang kok po laben ke thangbak be a reason ave pin ben ning dog de tablet sa mehnu athe aprang ge ning dog lo dong ke ning dog de tablet lo pute kupulo non la bang so sia ke tan alam same idom langdam elo plutang de tangka maha pangyalang tumge matha thangdang ni lo business la pupu same business asai si klem tapeng ke akror tangka ke do same bangso achu ka ve ajoine achu avidet ajoine pusi pupono achu avidet la peng ke lam ka ning je same chingtong koktiti asike ching siang ko bensi chini nang ji bolo sia se dame ketan rj koson lo mate a character koson lo lam kining je koson la hai chini la bang ji pono ke arang li bang ke kecing siang ko chini apisi chini rong pula api chini ma aning dog de la bang si bang la son lo kiduk ke plang don rj mumang ponon ajat bonon de Chethan dak se me non ketan mang se me Chethan the de lo ni ko pini la me chini de lo Chethan the de tha lo chang ku ke la so bo se la sia bang se me kroy de lo se me api bang chini de la chu have la lo amar sia problem mang ke hal si to ko lo ajala Chethan se me bang so la mang ke sia kaning je la mang la ke police ma se ke than lo bang so la mang ko an tong hok de hala bang ta chini ne lang stame police me pa chini ateng ke report ateng men ke la lo sia kaning je ke la son pusi ala tum se me than pon lo pura chetong thrang ka pre video long to me thang me kardom